Brighter Future ta un sentro socio-edukativo unda ku nos ta ofresé edukashon espeshal i tambe terapianan na muchanan ku nesesidatnan speshal. Aktualmente nos tin 65 mucha. Nos ta ofresiendo nan, manera mi a menshoná kaba, edukashon speshal den un klas chikito unda ku nan ta sinti nan mes safe, strukturá. Nos programanan ta individualisá a base di kada mucha. Tambe aktualmente nos ta ofresé servisionan manera occupational therapy, nos ta duna tambe behavior therapy i tambe educational therapy. Aktualmente e skol a krese masha hopi mes. Nos a kuminsá ku 25 mucha na aña 2023. Dus awoki nos tin 65 mucha ku un lista di espera di 20 mucha aktualmente. E idea ta pa nos sigui krese den nos servisionan. Nos tin awoki na oktober ku nos ta bai kuminsá ku un servisio nobo, un proyekto nobo ku yama Respira, unda ku e muchanan por bin pasa tempu na Brighter Future i nan por ku un profeshonal unda ku e mayornan por take a break, nan por hasi nan diligensianan. Manera nos sa ku e retonan ku ta trese ku un mucha ku nesesidat speshal pa e mayornan hopi bia ta hopi difisil pa nan haya hende adekuá por wak pa nan yunan. Dus nos ke ofresé nan e tipo di servisionan aki. I tambe nos a kaba di kuminsá ku un Montessori program pa muchanan ku tin outismo leve. Nos tin 15 mucha studiante aktualmente den e programa aki ku el a kuminsá ku un sukses masha grandi mes, dus nos ta hopi kontento ku esaki. Na Aruba aktualmente ta hopi difísil pa bo haña hende pa traha den e área, pero kiko Brighter Future ta hasi, kiko nos ta hasi ta nos ta train nos staff. Nos mes ta train nan, nos ta hinka nan den kurso, den training, den workshops. Kada dos siman nos tin meetings ku nos ta hasi role modeling i tambe nos ta nos tin kolaborashon ku Amadiba ku ta un fundashon na Spaña unda ku nan tambe ta bezig ta formando nos den diferente área. Nos awor a informá di e programa Sports for Love di Island Finance, dus nos a tuma kontakto ku nan, nos a manda nos petishon adan pa nan i awe nan a bin deliver e materialnan pa nos. Island Finance un biaha mas tin su proyekto Sports with Love na unda e ta enserá unda Island Finance ta aserká algun skolnan i tambe pa e intenshon pa sigui ku e edukashon deportivo pa ku nos skolnan. I e aña akinan nos a haya Brighter Future Academy kende a aserká Island Finance i nos a enfoká e aña akinan solamente na un skol. I asina kumpli ku tur nan deseonan ku nan a pidi riba e wishlist. Nos ta sumamente gradisí na Island Finance awe ku nan a hasi un donashon na nos proyekto di edukashon físiko. Edukashon físiko no ta solamente importante pa e parti físiko di nos muchanan, pero tambe pa e parti mental. Pa nan koordinashon, pa nan outoregulashon i tambe pa nan estado emoshonal. Dus nos ta hopi hopi kontento, hopi danki ku nan a trese algun artíkulonan, materialnan ku nos ta bai hasi uso di dje pa nos proyekto di edukashon speshal. I awe mainta nos tin e grato plaser di entrega tur e ekiponan deportivo na Brighter Future Academy, cual cu nos ta akinan awe mainta. Sigur cu si, cu sumo placer nos a bisa y cu hopi amor, na momento cu nos a haya e peticion di Brighter Future, nos a evaluele y nos ta akinan awe mainta. Sigur cu si, cu hopi amor y cariño nos ta entrega tur locual cu nan a haci peticion pa e muchanan.